Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi nenna-d ad nehder acuɣer i ulac le bonheur daxel le couple. Acuɣer lɛibad zewǧen, au début myeḥmalen, par la suite ufan-d belli ddunit-nsen ça va pas, lḥayat-nsen ça va pas, la relation-nsen ça va pas. Donc, comme toujours, avant de commencer, ad ḥkuɣ d'abord une histoire, une blague. D acu ad ḥkuɣ tikkelt-agi? Argaz d tmeṭṭut. Xaṭer ugadeɣ ma ḥkiɣ la blague tmeṭṭut, après tinim, ah, lxalat kan, ma ḥkiɣ-d f argaz, ma argazen kan, donc ad ḥkuɣ. Donc la blague tamenzut ad tt-id-neḥku f yiwen wergaz. Argaz-agi-nni meskin ḥnin, d aqcic, d argaz lɛali, tranquille, yettqadar medden et tout ça. Alors, yiwet tikkelt yezweǧ. Après, nnan-as imeddukal-is, keččini tura, puisque ḥnineḍ, puisque d lɛali-k, tameṭṭut-nni, ma yella tessen lqima-k, ad k-terfed, ad s-tini d argaz lɛali i yuɣeɣ, ajet ad t-qeyymeɣ. Ma yella tuɣeḍ tameṭṭut, Allah ɣaleb, ad s-tini wagi ad t-ɣelbeɣ, ad k-teɣleb à vie. Donc, nnan-as, la nuit de noces-nni, ad k-d-nger amcic ar daxel texxamt, ar daxel la chambre, keččini ṭṭef-d amcic-nni, ṭṭal-it akka neɛlet, tewteḍ lḥiḍ. Ini-as tameṭṭut-nni, ad s-tini imi d amcic-iw, wet-it lḥiḍ, ad neɛlem ɛad lukan d nekkini. Ini-as ad k-tettagad. Ini-as mi kum d aḥeqqi kečči, donc normal. La nuit de noces-nni, gren-as-d amcic, irfed-d akka amcic-nni, ṭṭal-it, ini-as, d acu txeddmeḍ dagi keččini? Ṛebbi-k, ruḥ tiwet lḥiḍ. Kan tameṭṭut-nni tenna-as, ur txeddem akka, tenna-as, ya Ṛebbi, ncallah, wer tiwet lḥiḍ umcic-nni meskin. Après, xemmet akk urgaz, ini-as, bon, ini-as, tikkelt-agi semḥeɣ-ak. Kan iṣreḥ, kan tameṭṭut-nni tenna-as, ah, ziɣ leḥnina d araju kan. Deg imir-nni, tɣelb-it meskin, lminaj d netta i ixeddmen, la vaisselle d netta i ixeddmen, d netta i yessiriden iceṭṭiḍen, terna tettɛeggiḍ fell-as, nettat ad tettnezzih la télé. Ya, argaz-nni d ayen i d-iguti, uɣal-d ar imeddukal-is, ini-as, aḥeqq Ṛebbi, ini-as, tɣelb-iyi, ini-as, umcic-nni i d-nefka ad k-tewteḍ lḥiḍ, ini-as, ur t-wwit ara. Ini-as, aniɣ nenna-yak-d wwet-it lḥiḍ. Umbeɛd ini-as, écoute, rret-iyi-d amcic, rret-iyi-d amcic tatuta. Nnan-as, laḥac ddnub ma teggaḍ deg umcic-nni tura. Nnan-as, ẓer amek ara txedmeḍ tura. Ad truḥeḍ axxam, ad tesṭebṭbeḍ akkagini, ad tekkateḍ akkagi s lfeqɛat, wwet sserker tawwurt-nni, ad d-teldi tawwurt, ini-as, d acu-kem akka tura kemmini? D acu i txedmeḍ akked akkagi? Ini-as, ça va marcher. Nnan-as, ça va marcher. Mi tikkelt-agi xdem-itt. Ini-as, d'accord. Yewweḍ kan, yekkat, yekkat tawwurt, yekkat sserker, yekkat silet, teldi tawwurt-nni, ini-as, kemmini tura. Ini-as nettat, d acu? Ini-as, heggi-d lqecc ad ten-ssirdeɣ. Bon, donc, ça veut dire, yeshel, yeshel. Ad d-neḥku tura yiwet tmeṭṭut. D yiwet tmeṭṭut, gma d-ikker, yekkat-itt wergaz-is. Violence conjugale. Donc, truḥ ar gma-s, tenna-yas, a gma, tenna-yas, keččini tferruḍ akk les problèmes n medden, d l'avocat, donc amek, weltma-k ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad d-greḍ leɛnaya fell-i akkit et tout. Ixdem akka, ini-as gma-s-nni, ini-as, d'accord a weltma, ini-as, d'accord. Ini-as, awi taqerɛunt deg waman. Yewwi-yas taqerɛunt deg waman, ixdem akka. Ini-as, ma tawḍeḍ axxam-im, ini-as, ma tawḍeḍ axxam-im. Ini-as, deg mi ara d-ikcem urgaz-im axxam. Ini-as, kemm rfed taqerɛunt-nni, setta kan, ciṭuḥ kan, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, ciṭuḥ kan, ciṭuḥ kan. Ini-as, ḥader ad tfakkeḍ taqerɛunt-nni n waman, ma d agella ur igin ara. Ini-as, deg mi ara d-yaweḍ, f 5 neɣ f 6, peu importe. Ini-as, kemm ad tetteḍ tajɣemt, tajɣemt, tajɣemt. Ini-as, ḥader, ḥader ad d-tiniḍ kra, sett kan deg waman-nni kan, sett kan deg waman-nni kan. Ini-as, d'accord. Tewweḍ axxam, terfed taqerɛunt-nni n waman. Yewweḍ-d, tessers-as-d akk lmakla akk i tikkelt, terfed taqerɛunt-nni n waman, tett. Tett ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. Comme par hasard, iruḥ igen, ur tt-iwit ara ass-n. Uma tous les jours yekkat-itt. Ah, tuɣal-d ar gma-s-nni, tenna-yas, a gma ɛziz, ad k-yeɛfu Rebbi, ad k-yeɛfu Rebbi, atan tɛawneḍ-iyi. Tenna-yas, aḥeqq Rebbi, ma yennul-iyi-d, ma yehder-iyi-d, ma yewwet-iyi-d. Tenna-yas, d acu i s-txedmeḍ i waman-nni ɛni? Tenna-yas, la ma xemɛas walu, d aqemmuc-im kan i teṭṭfeḍ. Tusma thedder, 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 des fois teẓra akk acu teqqar. Donc, imi tett akken ur d-tehdir ara. Donc, argaz-is ur tt-iwit ara. Donc, des fois, nekkni d-ittawin ccwal i yixxamen-nneɣ. Voilà. Donc, le sujet n wass-agi-ni i bɣiɣ ad awen-d-hedreɣ, bɣiɣ ad awen-d-hedreɣ, acuɣer on trouve pas le bonheur dans le couple. Et donc, tikkelt tamenzut, i k-s-qqar comment entretenir une relation amoureuse, aṭas i d-ikcimen ara d-xedmen les commentaires. Après beddleɣ-as-tt. Après, mazal ur ara. D'ailleurs, tenna-k yiwet, tenna-k zik smi nekkni meẓẓiyit, c'est vrai. Ma s-tiniḍ je t'aime, ma ka tiniḍ lɛar. Ma ka tiniḍ lɛib ameqqran, je t'aime-agi-nni, tin qqaren, surtout ḥader rendez-vous, s-tiniḍ wihin yesɛa rendez-vous. Ayo, ayo. Donc, au fait, ur nessin ara deg lweqt-nni, ha-tt-a amek tella. Donc, tura ad kecmeɣ, puisque aṭas i d-ikecmen, azul fell-awen merra akkit et tout. Donc, ad wen-d-kecmeɣ tura, acuɣer on n'arrive pas à trouver le bonheur dans le couple? Acuɣer ur nettaf ara lehna daxel le couple? Acuɣer ur nettaf ara lqenaɛa? Acuɣer ur nemmiḥmal ara daxel le couple? Imi ara zewǧen sin lɛibad, ça veut dire mmiḥmalen. Mačči am tinna l'ancienne-nni, imawlan-nneɣ, anida, par exemple, ad d-yaweḍ axxam, ad d-yaf yufa tameṭṭut deg uxxam, neɣ ad s-inin, atan truḥ kan ad tekseḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tafeḍ tameṭṭut deg uxxam. On n'est plus en ce temps-là. Ça veut dire tura d argaz-nni ara yextaren taqcict-nni neɣ tameṭṭut-nni, ad hedren uqbel ad zewǧen, ad lḥun lwaḥid uqbel ad zewǧen, mais au bout d'un an, 2 ans, tafeḍ msebran, tafeḍ ttnaɣen, akkit, et cetera. Il est où le problème? Donc, refdeɣ-d kra les critères bac ad wen-d-fkeɣ d acu d les problèmes i d-ikeččmen, acuɣer i nettemsebrayen, parce que tura nezmer ad d-nini même un sens exagéré. D wid i iberrun ay akter, wala ma wid izewǧen. C'est le sens exagéré, ça veut dire acḥal ay izewǧen, d acḥal ay, amek i s-qqar, ay iberrun, d wid i izewǧen ay akter, wid i iberrun. Mais nekkini, pour vous montrer belli la l'exagération, ad d-iniɣ belli ataya d ay wid i iberrun ay akter wid izewǧen. Acuɣer? Parce que llan wid i yettɛicen lwaḥid mebla zzwaǧ. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire wid i yettemsefraqen. Bon, nehder tikkelt iɛeddan belli wid i izewǧen ur yettrissi ara le couple-nsen, i wid i yettɛicen lwaḥid akka, s ccix neɣ kan akka ɛla Allah, kan akka kan, ça marche. Acuɣer? Parce que wid izewǧen, ad s-yini, lukan ad truḥeḍ am bruɣ, ad kem-ṭṭakiɣ en justice, l'avocat, ur m-ttserriḥeɣ ara, ça veut dire tella tuqqna n wigar-nsen, ttwaqqnen. Alors que, akka, Ḥakim. Donc, ma d agella wid ur zwiǧen ara akkenni, ad s-yini ad tḥadreɣ neɣ maca ay truḥ. Tameṭṭut-nni ad s-yini ad tḥadreɣ neɣ maca ay truḥ. Wagini, c'est le premier critère. Wwiɣ-awen-d kra les critères, tella daɣen l'insatisfaction. Deg le couple, d acu i iḍerrun? Acu kan, 2 secondes kan, acu i d-yenna Ḥakim, ini-k tamina, am d-mneɣ invitation, et cetera. Bon. Et donc, il y a l'insatisfaction. Ça veut dire, tameṭṭut neɣ argaz ur k-sseqnaɛen ara s wayen i sɛan deg uxxam, neɣ s wayen i yellan, widak-nni ad n-tafeḍ toujours ttcetkayen, toujours ttcetkayen. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, inna-k sɛiɣ tameṭṭut, inna-k wwiɣ tameṭṭut, zewǧeɣ d tmeṭṭut, inna-k axxam weḥd-nneɣ, imawlan-iw d imawlan-is beɛden fell-aneɣ. Inna-k ur sɛiɣ ni gma, ni weltma rrif-inu. Ɛebd Rebbi Yeḥya, oui, le couple 50, d ayen i d-nniɣ, nniɣ-d tameṭṭut neɣ argaz. C'est pour ça que ḥkiɣ deux blagues, la blague n wergaz, la blague n tmeṭṭut. Et donc, c'est la même chose. D'ailleurs, nekki même yuɛer-iyi mec ad xedmeɣ live. Ma hedreɣ-d aṭas f lxalat, ad k-inin acuɣer f lxalat i d-hedder, ma hedreɣ-d f yergazen, acuɣer aṭas f yergazen. Donc, nekkini, en gros, mi ara d-hedreɣ, hedreɣ-d en général. Donc, nenna-d, l'insatisfaction, lɛebd ur nesseqnaɛ ara, ce qui veut dire akka. Donc, akka wen-d-nniɣ, wagi wen-d-nniɣ akka, tura yezweǧ, ula ḥedd imawlan-is din, ula ḥedd tarwa-s, ula ḥedd tanuṭ, ula ḥedd rien du tout, y a pas de beau-frère, y a pas de belle-sœur, y a pas de belle-mère, y a rien du tout. Ad tafeḍ tettcennif. Ini-k ad k-d-iniɣ, ini-k min ɛend Rebbi, ini-k ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad tafeḍ tcennef, f 12 ad tafeḍ tcennef, f 9 ad tafeḍ tcennef, deg yiḍ tcennef. Ini-k ur ẓriɣ ara, ini-k ur ẓriɣ ara, ini-k nniɣ-as d acu, il est où le problème? Anida-t uproblème? Anida-t? Teqqar-iyi-d, wi kečč tɛelmeḍ, tɛelmeḍ. Lukan ɛelmeɣ, am poser la question, atan même xedmeɣ am lḥaǧa sans faire attention. Ini-yi-t-id, am ṭelbeɣ ssmaḥ ma xedmeɣ-tt. Neɣ ma yella xedmeɣ-tt, j'ai pas fait attention, ad kem-sya, ad kem-qenɛeɣ belli j'ai pas fait attention. Azul a cousin Lɛid. Donc, tella tagini, c'est l'insatisfaction. Anida lɛebd ur yesseqnaɛ ara. Imi ara d-nini l'insatisfaction, ce qui veut dire, au fait, nṭalay toujours le voisin d acu i yesɛa, lǧar-nneɣ ha-t-a. Ad tɛedda akkagi tura tmeṭṭut d wergaz-is. Par exemple, ad nefk un exemple. Tameṭṭut tettɛic d wergaz, argaz yettcummu. Akka, yettcummu. Tekreh ccemma-nni. C'est normal. Bac ad txedmeḍ un bisou i wergaz i yesɛa ccemma, teffeɣ akk. Ouais. Mais la dentifrice tura. Donc, tameṭṭut-nni ad teqqar toujours, ah, ruḥ kan tura wihin, atan ur yettcummu ara. Ad tafeḍ itett ccrab. Neɣ ad tafeḍ ahi yesseɣ lebṣel, neɣ je ne sais pas quoi. Et donc, en fait, on a tendance à comparer le couple-nneɣ le couple n wiyaḍ. Ur neɛlim ara, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, axxam, axxam, axxam d ul n lɛebd. Ce qui veut dire, ma teldiḍ ṭṭiqa, lɛibad ad ṭṭlen ad ẓren. Ma teldiḍ tawwurt, lɛibad ad kecmen. Kif kif. Donc, lɛebd, tant que yeẓkur axxam-is, tant que yeẓra d acu yellan daxel. C'est pas parce que la façade deg uxxam-nni tecbeḥ, la peinture, la laquure, et cetera, xmas ṭṭiqa-nni lɛali-ten, la forme deg uxxam-nni, akk, mi daxel ur teẓrim ara d acu i yellan. Tant que tkecmem ara daxel deg uxxam-nni, tant que teẓrim ara d acu i yellan. Lɛebd-nni i tettwalim akkenni, ad tafem s ukustim, akk i iteddu, et cetera. C'est pas parce que d akustim ara d-yefken la personnalité-ines, nekk i yettwaxdem s zdaxel. Wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, belli ur tettkumparim ara iman-nwen ar wiyaḍ. Imi ara tṭalayem la violence conjugale, par exemple, argaz i yellan violent, ad tafeḍ toujours tranquille, toujours ittḥessis i medden, toujours ittak-d awal lɛali, toujours ar medden d lɛali-t. Imi ara d-ɛerḍen lɛibad, par exemple, ar axxam-nsen, ad tafeḍ icceqqel, ad tafeḍ ixdem lménage, ad tafeḍ la vaisselle, et cetera. Widak merra s-inin, argaz-agi, mais vraiment magnifique. Tameṭṭut-nni, même azekka s-tini, ikkat-iyi, s-inin, aha, aha, ṛṛay-am. Amek akka i kem argaz ixdem icceqqel akk i tout? Argaz i iceqqlen, généralement, il n'est pas violent. Donc, tini amek argaz-im, alors que c'est une façade. C'est pour ça i tella lqenaɛa, le critère amenzu d-nniɣ, la satisfaction, tqenɛem. Ayen i tesɛam deg uxxam, sqenɛet s-yes. Mbeɛd, ma ur tezmirem ara i lḥaǧa-nni, ssiyet ad d-tawim un avis personnel, par exemple, labɛaḍ nniḍen i yezmer ad wen-d-ifk des idées. Donc alors, il y a une chose aussi, c'est qu'il faut positiver. C'est pas parce que ass-agi-nni yeɣli-d uproblème, i à vie ad yeqqim uproblème. Il faut positiver. Positiver, ça veut dire ad tettwalim ḥaca ayen ilhan ar zdat. Ass-agi-nni tameṭṭut-nni teɣleḍ neɣ argaz-nni yeɣleḍ, ad s-inin ma lḥaǧa simple, maɛlic. Mais ma lḥaǧa i yuɛren akka ciṭuḥ, dinna c'est délicat. Mais il faut positiver. Ur ilaq ara ad terreḍ lḥaǧa tamecṭuḥt, ad terreḍ d tameqqrant. On te fait un exemple simple. La provocation. Daɣen la provocation, tettdétruit le couple. Anida nǧeɛ, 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 umbeɛd ad ifqeɛ, ad qṣiḍ qeṣreɣ, ad tenwiḍ d ṣṣeḥ neɣ, aql-i da qṣiḍ qeṣreɣ yid-m, et cetera. Donc, wagi daɣen, la provocation diri-tt. Anida, raja. Après, ticki awen-d-hedreɣ f yiwen umeddakel-iw, yezweǧ d yiwet tmeṭṭut, tameṭṭut-nni, justement, texdeɛ-it, tameṭṭut-nni tamenzut texdeɛ-it, amek awen-d-ira kent-texdeɛ, voilà, tesɛa ameddakel, voilà, et cetera. Asmi yebra, ça a été vraiment très, très difficile déjà, la situation-ines et tout ça. Mais bon, tagi awen-tt-id-ḥkuɣ après. Ur d-kemmleɣ qbel ayen i bɣiɣ akka awen-d-iniɣ. Donc, anda ur d-heddreɣ tura f les problèmes-agi daxel le couple, c'est un problème. En fait, il y a des vrais problèmes, il y a des faux problèmes. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, je sais, lxalat merra ad d-mmɣent akk fell-i, ad yi-d-inint akk, ah, d acuɣer akkagi, acuɣer akka. Mais maɛlic, nekkini, j'assume. Tameṭṭut, ma yexdeɛ-itt wergaz, nezmer ad d-nini, mačči c'est pas grave, mais c'est surmontable. Argaz, ma texdeɛ-it tmeṭṭut, c'est très grave. Ad d-inin, acuɣer argaz d argaz, tameṭṭut d tameṭṭut? Ur nefka un exemple simple. Tameṭṭut ara yexdeɛ wergaz-is, ad msebrun, azekka ad truḥ ad tɛiwed zzwaǧ, ad s-inin, a madame, acuɣer i tebriḍ? Elle va pas tourner autour du pot. Ad s-tini direct, argaz-iw ixdeɛ-iyi, yesɛa tameddukelt anda nniḍen. Comme ça. Tfehmeḍ? Il y a aucune difficulté bac ad d-tini tmeṭṭut, ataya argaz-iw msebra parce que yexdeɛ-iyi, parce que yesɛa tameddukelt. Mais est-ce que twalam argaz, ad s-tinim acuɣer i tebriḍ, ad k-yini tameṭṭut-iw texdeɛ-iyi? Jamais. Ẓriɣ ara, pour l'instant ẓriɣ ara. Llan kra, nezmer ad tt-id-nini, mais zemreɣ ad wen-d-iniɣ c'est 5%, 6% n yergazen ara yinin tameṭṭut-iw texdeɛ-iyi. Parce que ça fait mal. Ça fait mal i tmeṭṭut, bien sûr, mais ça fait plus mal i wergaz. Acuɣer? Parce que d argaz. Bon, ad s-nini nezmer ḥafka deg la culture-nneɣ, ma tebɣam un jour nehḍer f annect-agi, ad nehḍer fell-as. Donc, tameṭṭut-nni ara yexdeɛ wergaz-is, ad tɛiwed zzwaǧ, ebba argaz-nni-ines wis sin ad ixelleṣ ayen i s-ixdem wergaz-nni-ines amenzu. Argaz i texdeɛ tmeṭṭut-is, truḥ tedda d yiwen nniḍen, tameṭṭut tis snat ad tekreh lḥayat-is. Acuɣer? Parce que snin yid-sen, l'erreur i xedmen d zzwaǧ amenzu ur s-ttɛawaden ara deg zzwaǧ wis sin. Donc, tagi nniɣ-awen-d, ad wen-d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s ticki, ad wen-d-fkeɣ encore plus de détails, d'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ même l'histoire umeddakel-agi-inu, netta i d-yennan, yenna-d ḥku-tt-id i lqaɛa, parce qu'au fait, yendem. Ayen i yexdem, yuɣal yendem à la fin. D acu daɣen i yesditerwin le couple? Le couple i t-yesditerwin d la famille, d l'entourage. Par exemple, ma yesɛa yiwen les problèmes deg le couple-ines, ma ur ixtar ara lɛebd i wara yeḥku, le couple-is yerwi. Ma d agla, par exemple, tamɣart neɣ taḍeggalt neɣ talwest neɣ kra ttɛicen daxel deg uxxam. D'ailleurs, acuɣer ad wen-d-uɣaleɣ ɣer iḍ ɣer tinna anda ad wen-d-iniɣ belli d lxalat, parce que ad wen-d-iniɣ la vérité, la méchanceté lxalat i yellan plus grave que la méchanceté n yergazen. Je sais, dagi ad d-inint lxalat, ah, wa xaṭi, c'est pas vrai, et cetera. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Tameṭṭut, par exemple, Tameṭṭut, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, le point faible de l'homme, le point faible n urgaz, d acu-t? D tameṭṭut. Mais le point faible n tmeṭṭut, d acu-t? D menhu-t? D tameṭṭut elle-même. Ḥaca tameṭṭut i izemren i tmeṭṭut. Wa i d-yinin argaz izmer-as i tmeṭṭut, c'est que vraiment, vraiment steɛṛfeɣ. À moins que s la violence i yezmer ad as-yizmir. Acuɣer? Parce que argaz ara tafeḍ yettwawet deg uxxam, neɣ teḥqer-it tmeṭṭut-is, neɣ teɣleb-it tmeṭṭut-is, mačči d aɣlab i teɣleb s ddreɛ. Parce que argaz-nni yettagad, ffeɣ irgazen ad ttɛayaren. Donc yessusum. C'est pour ça argaz-nni ad tewwet akken tmeṭṭut-is, ad iruḥ ɣer lkumisarya, ad s-yini ad tewwet-iyi tmeṭṭut-iw, ad s-inin ffeɣ-aɣ sagi. Amek kečč akka-gini ad tewwet tmeṭṭut-ik? Donc voilà, smeḥt-iyi, yeɛni, a lxalat, smeḥt-iyi, nhedder kan en général. Après daɣenni, ur d-neqqar ara belli lxalat merra kif kif-itent, tɛelmem kenwi yakan, anida tessnem lxalat deg l'entourage-nwen, anida uɛrit, uɛrit mliḥ mliḥ. Tikkelt iɛeddan, hedreɣ-awen-d, justement, lxalat i yellan pervers narcissique. Les pervers narcissiques, d lxalat-nni, d nutenti kan i yesɛan lḥeqq, d nutenti kan i yessnen, yerra tuɣal tecɣel deg warrac imecṭaḥ, ma ur yi-d-tefkiḍ ara annect-agi-nni, ad texdem chantage, parce que tayemmat, d acu d tayemmat? Tayemmat, nettat i ɣ-d-ifkan ar ddunit. Ce qui veut dire, au fait, ur nezmir ara nettu lxir n tyemmat ass-agi-nni. Donc, azekka, ma d agla yemma d lɛali-tt. D lɛali-tt. Mi ma d agla diri-tt, amek ara s-xedmeɣ? Ad tt-ḍeggreɣ, ur zmireɣ ara. Ad ruḥeɣ ad tabaɛeɣ ayen i yi-d-teqqar d lekteb, umbeɛd ma d agla, din i d-ikeččem chantage daɣen, d la manipulation. Acuɣer? Akini, par exemple, tameṭṭut, akini, yemma-k, akini, tameṭṭut-nni ur tt-ḥwaǧeɣ ara, ur tt-ḥwaǧeɣ, tenna-yi-d akka, tenna-yi-d akka. Amek ad textireḍ gar tmeṭṭut neɣ d tyemmat? Ur tezmireḍ ara. Mi ara nṭalay, par exemple, la plupart les couples i yebran, d lxalat-nni, par exemple, i yuɛren, amek d yemma-tsen i yuɛren, mais baba-tsen tafeḍ ur d-iggar ara iman-is. Parce que argaz ad s-yini, iḍebber aqerru-is ad iruḥ. Mais tameṭṭut-nni, yuɛer-as yiwet s yiwet bac ad s-tserreḥ i mmi-s ad iruḥ kan akka kan. Et la deuxième des choses, c'est que d tayemmat, on peut pas. Tfehmeḍ-iyi-d, ḥkiɣ-awen tikkelt iɛeddan l'histoire-nni, anida tameṭṭut-nni yewwi argaz tameṭṭut-nni terra, c'est une histoire vraie, mačči d lḥaǧa akka-gini. Yewwi-tt axxam imawlan-is ɣef 4 n ṣṣbeḥ, tameṭṭut, yemma-s-nni tenna-yas, tessenɛil-iyi, tenna-yi-d a taqjunt, et cetera. Imi d-teldi tawwurt, yufa ula ḥedd-is. Donc, semḥemt-iyi, semḥemt-iyi lxalat, mačči d awet ara d-wteɣ fell-akent, mais argaz, c'est très rare anida ara tafemt argaz yuɛer ɣef tmeṭṭut-is. Neɣ, toujours, lxalat ma yefka-tent-id Rebbi tranquille, lhant, c'est bien, mais deg la tmeṭṭut tuɛer, tuɛer. Ssneɣ lxalat nekk i yellan têtues, yeqqur uqerray-nsent, iruḥ tura wa as-t-id-isfehmen lḥaǧa. Donc, ad naweḍ d wass daɣen, ad nehder daɣen f l'évolution de la femme de la société kabyle. Zik-nni tameṭṭut, bac ad d-exprimi, elle s'exprime juste à travers la chanson. Mais tura, elle s'exprime à travers des lives. Xeddment les lives, ttdifendint les droits-nsent, ttdifendint tout ça. Et donc, je décide de Tamila, Ṭariq, argaz-agi-ni, il est jaloux, il supporte même pas sa femme, il discute avec des sujets de société, neɣ fait des lives, comme moi par exemple, à ton avis, est-ce que c'est un manque de confiance ? Non, xaṭi, kemmi a Tamila, ttnezziɛeɣ d acu i txeddmeḍ les lives, j'interviens de temps en temps, de temps en temps j'interviens pas. Xaṭi, kemmini theddreḍ-d sur des sujets de société. Tikkelt ad thedreḍ ɣef Meɛṭub, tikkelt ad thedreḍ ɣef wid i yesɛan lmlukat di tmurt, d'ailleurs c'est des sujets anda yiwen i d-ihedder fell-asen, et tout ça. Donc ce sont de très bons sujets. Kemmi xaṭi. Xaṭi, nekk ma d-hedreɣ, c'est pour ça i d-nniɣ, acuɣer tameṭṭut tuɛer, argaz yuɛer au moyen. Ad wen-d-fkeɣ un autre exemple simple. Yella yiwen ki s-qqaren, c'est un groupe de femmes algériennes. Algériennes, heddrent-d zeɛma les droits de la femme algérienne, akk, et cetera. Tekker-d yiwet, c'est un membre dinna, texdem-asen-d une publication, texdem-asen-d zeɛma des captures d'écran, anida yiwen iruḥ-as-d en message privé, ini-as a madame, tɛeǧbeḍ-iyi. Tɛeǧbeḍ-iyi, voilà, ma nezmer ad nemyager, ad nsew un café. Texdem-as-d la capture d'écran, tewwet-it-id sur le Facebook-nni, tenna-yasen, voilà, tenna-yas, cet homme, il me harcèle et tout ça. Et après, lɛibad dinna, wigi wa qqaren le syndrome de Panurge, ça veut dire, ur ttxemmimen ara ad tebɛen, tfehmeḍ-iyi? Et après, wa yeqqar-as d rxis, wa yeqqar-as d yir lɛebd, wa yeqqar-as akka, ddin wagi, ddin wagi. Après, ṭṭalan kuf, ur uɣ ara quelque chose de grave, anida argaz ad iṭleb tameṭṭut. Amek i njewweǧ akk ɛni? Amek i jewǧent akk lxalat ɛni? Amek i jewǧen akk yergazen ɛni? Ɛni kinder i sen-d-nnan lxalat-nni neɣ? Non, iẓra tameṭṭut deg ubrid, teɛjeb-as, iruḥ ɣur-s, ini-as a madame tɛeǧbeḍ-iyi, ma nemyussan, nemyussan, myezwaǧen. Tagini, juste bac ad créer une polémique, daxel le groupe-nni, d'ailleurs, aṭas i tt-itebɛen. Alors, nekki ketbeɣ-as, nniɣ-as, madame, je ne vois pas où il est le problème. Nniɣ-as, moi, personnellement, quand je, ma ṭṭalleɣ, d acu i txedmeḍ, nniɣ-as, c'est vous le problème, c'est pas le monsieur qui vous a demandé. Et après, tkumaṣi acuɣer, keččini tu es contre les femmes. Nniɣ-as, madame, soyons raisonnables, ay d-hedreɣ, je suis contre les femmes, je suis contre vous. Je suis pas contre les femmes. Yemma, tameṭṭut-iw, weltma, et cetera. Je suis pas contre-nsent. Taǧaret-iw, je suis pas contre-is. Tacixet-iw, je suis pas contre-is. Taṭbibt-iw, je suis pas contre-is. Je suis contre-im kemmini i d-ixedmen le message am wagini. Après, d acu i txeddem? Teqqar-as, ah, mesdames, les dames, venez, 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 il est là, il est contre les femmes et tout ça. Après, hedreɣ-as, nniɣ-as, ad wen-d-iniɣ en toute franchise. Je vous soutiens, j'ai toujours soutenu la cause de la femme, mais le commentaire i txedmem akkagini, justement, vous décrédibilisez le, amek i s-qqaren, le droit de la femme. Argaz-agi iruḥ iṭleb-itt-id, il y a pas de problème. Après, nek mi ur ẓriɣ ara ses intentions. Nniɣ-as, eh ben, continue à avoir ses intentions. Nniɣ-as nekkini, tameṭṭut-iw, mmugreɣ-tt-id deg ubrid, nniɣ-as tɛeǧbeḍ-iyi, nedda lwaḥid, zewǧeɣ-as dagi, dderya yid-s. Tenna-k mi kečč tesɛiḍ des bonnes intentions. Nniɣ-as, même kan teẓriḍ winna, mi yesɛa les bonnes intentions, neɣ ulac. Nniɣ-as, kemm ur yesɛin ara les bonnes intentions. Bon, keččmeɣ ara deg le domaine-agi, parce que c'est un domaine un peu compliqué. Voilà. Donc, yella lḥeqq, kul yiwen kan ad ibedd di lḥeqq-is. Ass-agi-nni imi wen-d-nniɣ belli d tameṭṭut i yuɛren plus f urgaz, parce que tameṭṭut, elle s'exprime. Bien sûr, aṭas n lxalat ur s-exprimin ara, je suis bien d'accord. Mais mi ara ṭṭalayeɣ nekkini lxalat xeddment des lives, ḥekkunt-d f les droits-nsent, et cetera. Mec ara waliɣ deg Facebook le groupe de femmes, anida ḥekkunt wigi gar-asen, ça s'appelle de l'expression. Anida tameṭṭut tezmer deg le groupe ad s-tini, yekkat-iyi wergaz-iw, argaz jamais ad ixdem deg le groupe ad s-yini tekkat-iyi tmeṭṭut-iw. Tfehmem-iyi-d, c'est ça la confusion. Mais, kan wen-d-nniɣ, je ne suis pas contre les femmes, je ne suis pas contre les hommes, mais heddreɣ juste en général. Bac ad wen-d-fkeɣ belli je ne suis pas contre les femmes, d'ailleurs, kra qqaren-iyi-d tu es pour les femmes, et cetera. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ une histoire, acu ad ẓreɣ qbel ma ur ttuɣ ara lḥaǧa, bac ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire-nni wen-d-nniɣ akken umeddakel-iw, anida tameṭṭut-ines tamenzut texdeɛ-it, tedda d yiwen nniḍen, yebra-yas, yeqqim presque waḥed 5 snin neɣ 6 snin ur iɛawed ara zzwaǧ. Asmi i iɛawed zzwaǧ, yewwi-d yiwet meskint, elle est vraiment magnifique teqcict-nni, ebba yeskerh-as lḥayat-is, yeskerh-as ayen texdem merra tmenzut-nni, yerra-yas-t akk i tinna. Alors que, imir iqqar-as d nekkini i d la victime. Après yuɣal, deg mi iɛawed zzwaǧ, yufa tameṭṭut yelhan, yuɣal ar d toujours d netta i d la victime. Ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire-is amek. Ad ṭṭaleɣ qbel ma ur ttuɣ ara des points dagi. Donc, au-delà, par exemple, bon, aussi ḥkuɣ tagini kan bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-as. Non, les célibataires. Les célibataires, par exemple, puisque nehder f les couples, nehder ɣef les célibataires. Les célibataires, llan kra ur zmiren ara ad zewǧen, llan kra. Après, ur ẓrin ara ma d zzher neɣ d acu. Wagini, kra n wass ad wen-d-xedmeɣ un sujet fell-as. Et c'est un sujet anida yiwen ma yehder-d, ur ḥsiɣ ara yiwen ad d-ihder fell-as, parce que c'est un sujet vraiment très, très, très difficile. C'est tout simplement, bu yiwen ur yezwiǧ ara, neɣ ur yesɛi ara zzher, ur neẓri ara ma d zzher neɣ d iḥeckulen. Iḥeckulen existin dans la société. Malheureusement, détruin aṭas, aṭas les familles i yettwadétruin s wannect-agini. Franchement, nekkini, lḥaǧa deg wannect-agini, ttamneɣ s yis, acuɣer? Parce que deg wasmi d-kkreɣ d amecṭuḥ, nekk i xedmen iḥeckulen-agini. Hedreɣ-awen tikkelt iɛeddan imi xedmeɣ akka tura yella live. À chaque fois ad xedmeɣ live, yezmer ḥal s yir ticki terẓ-iyi lḥaǧa deg uxxam. Deg wasmi kumaṣiɣ xedmeɣ les lives-agini, lukan ad twalim le nombre de dégâts i sɛiɣ deg uxxam-iw, mais c'est incroyable. Tamacint, la cafetière, uɣeɣ-tt-id d tajdiṭ, W, deg ukarṭun-is, tetteddu très bien, tegguma ad teddu. Donc, ur ẓriɣ ara ma d tiṭ, neɣ d iḥeckulen, neɣ je ne sais pas quoi. Udem-inu tikkelt iɛeddan, ur ẓriɣ ara ma d lehlak, neɣ d iḥeckulen, neɣ je ne sais pas quoi. Tfehmem-iyi-d, donc, wagi daɣen, les célibataires, d annect-agi, même wid daɣen izewǧen, et cetera. Bon, kecmeɣ ara deg wagi parce que je m'y connais pas trop, voilà. Donc, d acu i bɣiɣ kan ad d-iniɣ, wen-d-kecmeɣ direct deg l'histoire-agi tura, wen-d-nniɣ akka, deg umeddakel-agi-inu, i texdeɛ tmeṭṭut-is tamenzut, ebba, iruḥ iɛawed-d yiwet tmeṭṭut di tmurt, tameṭṭut-nni meskint, elle est vraiment magnifique. Tameṭṭut-nni, elle est vraiment magnifique. Mais, yeskerh-as lḥayat-is, acuɣer? Parce que ayen tebɣu texdem, ça va pas. Ikkes-as iṣurdiyen, ur s-ittelḥaq ara, ur tt-ittaǧǧa ara ad teffeɣ ɣer berra, itteqfel fell-as tawwurt deg uxxam, ur tt-ittaǧǧa ara ad d-tehder. L'internet, elle n'a pas le droit ad tesɛu l'internet. Tesɛa ara le droit parce que ma yella tesɛa l'internet tezmer ad tkontakti lɛibad neɣ kra. Yesɛu-d kan dderya yid-s, yesɛu-d kan dderya, yesɛu-d kan dderya. Donc, au fait, juste entre parenthèses, yella yiwen inna-k zewǧeɣ d yiwet tmeṭṭut, Ini-ak asmi ɣliɣ, ini-ak terfed-iyi nekki, terna terfed yemma. Nekki, personnellement, baba yerna-d tameṭṭut tis snat. Asmi i ɣ-iɣli baba d yemma, iba terfed baba, terfed yemma en même temps. Donc, ad s-d-iniɣ ass-agi-ni, je te remercie beaucoup, a tameṭṭut n baba, i irefden baba d yemma. Ɛyun ad ruḥen ar tmeɣra, ad tt-awin, ad sen-tini ḥbes, ad nuɣal, rret-iyi ama d axxam, ad ruḥeɣ, ad sfiqdeɣ, et voilà, i wergaz-iw, d tmeṭṭut n wergaz-iw, ma d agla bien, illa neɣ xaṭi. Ça n'existe plus, malheureusement. Mais, ahi llant ariḍa, je suis sûr et certain. Et donc, ad nkemmel deg wagi, donc, nniɣ-awen-d, iqella-yas lhedra, ur s-ittelḥaq ara iṣurdiyen, ikkes-as l'internet, yekkes-as, mais vraiment kullec. D acu i ixeddem? Juste, yettarew, yettarew, yettarew. Yettarew bac ad tt-yeṭṭef ur tettruḥ ara, parce que tameṭṭut-nni, elle s'est sentie comme dans un piège. Le piège-nni d acu-t? Ur tezmir ara ad truḥ, parce que deg tmurt taberranit i tella, parce que d lɛibad nezdeɣ deg la Belgique. Donc, nettat imawlan-is di tmurt i llan, donc ur tezmir ara ass-agi ad teṭleb inebran. Ur teẓra d acu-t l'administration belge. Ur teẓra amek i xeddmen les démarches. Ur teẓra amek i ttaṭṭafen l'avocat. Ur teẓra ara absolument rien, parce que argaz-nni deg wasmi tekcem axxam-is, ikkes-as mais vraiment kullec, kullec, kullec. Ma ruḥen ar centre commercial, centre commercial bac ruḥen zeɛma ad qḍun neɣ quelque chose comme ça, d acu ara s-ixeddem? Ad s-yini, ḥader ad kem-id-ẓreɣ teṭṭaleḍ yiwen, ḥader ad kem-id-ẓreɣ thedreḍ i yiwen, ḥader. Acuɣer? Parce que yugad, ffeɣ ma tehder, ad s-yeqqim. Tura, ad wen-d-sfehmeɣ. Tura tameṭṭut-agi-nni meskint tečča tiɣrit, ur tufi ara amek ara texdem, ur tezmir ara ad truḥ, akka wen-d-nɛa kan f dderya-is. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer wergaz-agi-nni. Argaz-agi-nni tura, lukan ad s-tpoziḍ la question, ad s-tiniḍ, acuɣer i txedmeḍ annect-agi-nni? Ad k-yini, tamenzut-nni texdeɛ-iyi, tagi jamais i texdeɛ. Nniɣ-as, iwumi s-txeddmeḍ akkagi? Nniɣ-as, c'est pas parce que tamenzut-nni texdeɛ-ik, tis snat-agi daɣen i k-texdeɛ. Ini-ak tamenzut-nni stehzaɣ, ini-ak fkiɣ-as la liberté totale, fkiɣ-as la carte bleue ar ufus-is, nniɣ-as ruḥ anda mi iɛǧeb, xdem ayen mi iɛǧeb, la confiance. Ini-ak elle a trahi ma confiance, texdeɛ la confiance i s-fkiɣ. Ini-ak tagi, ur ttɛawadeɣ ara la même erreur. Nniɣ-as, mais le problème, est-ce que tebɣiḍ ad s-ixdem yiwen i weltma-k akken? Nniɣ-as, atan tesɛa dderya, atan tesɛa tiqcicin, est-ce que tebɣiḍ asmi ara imɣurent yessi-k, ad s-t-ixdem yiwen akken? Ini-ak nekkini ad tent-ṛebbiɣ. Nniɣ-as, i tis snat-agi d-terniḍ akka ur tettwaṛebbi ara? Ini-ak anda teẓriḍ? Nniɣ-as, i kečči tura, est-ce que teẓriḍ belli tṛebbiḍ dderya-k? Nniɣ-as, ad k-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan, ad k-d-fkeɣ lḥaǧa. Nniɣ-as, arraw-ik ttḥussun merra ayen i tettḥussu yemma-tsen. Ttḥussun merra ayen i tettḥussuḍ keččini. Nniɣ-as, ma d agla yemma-tsen, elle est très malheureuse deg uxxam. D'ailleurs, elle est très malheureuse deg uxxam. Nniɣ-as, arraw-ik merra akken ad d-ffɣen. Nniɣ-as, tura twaliḍ, ad k-d-iffeɣ yiwen, il est violent. Yiwen ad tafeḍ n'importe qui ad t-yerkeb. Ad t-yerkeb, ça veut dire ad t-iɣleb, ça veut dire ad t-imanipuli, et cetera. Nniɣ-as, tiqcicin-ik, nniɣ-as, izmer lḥal ad d-imɣurent akken ad d-ffɣent bien, akken izmer lḥal ad d-ffɣent ad ttkeyyifent, ad d-ffɣent dinat. Nniɣ-as, parce que ulac lehna deg uxxam. Nniɣ-as, dderya, ma kkren deg leḥmala, deg leḥnana, deg temẓi-nsen, nniɣ-as, asmi ara d-ḥeḍren, asmi ara ḥeḍren, nekk asmi ara d-awḍen d imeqqranen, ad d-kkren toujours deg leḥnana, ad s-qqaren, puisque baba d yemma, cfiɣ-d amek i myeḥmalen, amek i ttaḍsan, amek i ḥekkun. Donc, ɣur-sen, l'amour, ça existe. Leḥnana, ça existe. Voilà. Donc, nniɣ-as, mi keččini tura, akka i s-txeddmeḍ akka i tmeṭṭut-ik. Nniɣ-as, ad k-d-fkeɣ un exemple simple. Nniɣ-as, ma tesɛiḍ zzit deg ufus-ik. Nniɣ-as, ma teṭṭfeḍ akka ciṭuḥ n zzit. Nniɣ-as, ma tḥudreḍ, ur k-ittruḥ ara. Nniɣ-as, ma yella tḥerṣeḍ akkagini, nniɣ-as, d acu, nniɣ-as, ad k-d-iffeɣ akk sagi. Ini-ak nekk ur tuqiɛ ma deg zzit. Nniɣ-as, ad k-d-fkeɣ un autre exemple lɛali. Nniɣ-as, wagi, parce que lɛibad, au fait, parfois ḥemmlen des exemples anda ara tcukiḍ. Nniɣ-as, tizizwit, ma yella tɛeṣreḍ-tt akka, d acu ara k-d-tefk? Ini-ak, ad k-d-tefk tament. Nniɣ-as, i yizi, ma tɛeṣreḍ? Ah, nniɣ-as, ẓer d acu ara k-d-tefk, ad k-d-tefk, ẓer, mebla ma nniɣ-t-id. Donc, argaz-agi-nni, nniɣ-as, ad k-d-iniɣ la vérité, nniɣ-as, nekkini, je ne vais pas t'influencer. Nniɣ-as, nekk ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Nniɣ-as, ma ayen i txedmeḍ di ddunit ad txellṣeḍ. Nniɣ-as, atan tura texdem-ak tmeṭṭut-nni, tagi tettxelliṣ. Nniɣ-as, mi kečči tura ayen i txedmeḍ di tmeṭṭut-agi, ad d-taweḍ wass anda ara txellṣeḍ. Nniɣ-as, sois sûr et certain bac ad txellṣeḍ. Nniɣ-as, à ton avis, est-ce que tevvenjiḍ ɣef tmeṭṭut-nni tamenzut? Ini-ak, non. Nniɣ-as, iwumi ad tevvenjiḍ deg tagi? Barxem ma k-iṭal, ini-ak, a wlidi, ini-ak, ma serrḥeɣ, ini-ak, ma serrḥeɣ iman-iw, c'est sûr i txellṣ. Nniɣ-as, amek i teẓriḍ, c'est sûr, amek i teẓriḍ? Nniɣ-as, amek i teẓriḍ? Ini-ak, mi tina fkiɣ-as la liberté totale, teẓriḍ d acu i texdem. Nniɣ-as, i tagi, atan ur s-tefkiḍ ara aucune liberté. Anda, d acu i texdem? Nniɣ-as, a lukan d tamenzut-nni imi txedmeḍ akka, nniɣ-as, ilaq ad k-tger-ik lḥebs neɣ anda ara k-tger tura. Nniɣ-as, a mmi-s tmurt, nniɣ-as, lɛeqliyat ur kif kif ara. Ur tezmireḍ ara. D acu n wasmi i kumansiɣ xeddmeɣ-awen-d les lives? D acu i wen-d-qqareɣ? Qqareɣ-awen-d yewɛer, yewɛer wergaz neɣ tameṭṭut ara yenwen ayen i tettxemmim akken tesɛa lḥeqq. D wannect-agi-nni i yuɛren. Yuɛer imi ara yiwen ad yenwu yesɛa lḥeqq, ad ikumaṣ ad yettɛeggiḍ, ad ikumaṣ ad yettberriḥ akk, et cetera, alors qu'au fond, ur yesɛi ara lḥeqq. Asmi ara d-ifiq belli ur yesɛi ara lḥeqq, c'est trop tard, parce qu'il a fait beaucoup de mal. Aṭas n lmal i yexdem autour de lui. Donc, keččini, tura tenwiḍ tesɛiḍ lḥeqq, parce que texdeɛ-ik tmenzut, terra ttɛerf tagini, tenwiḍ tesɛiḍ lḥeqq. Mais ddnub ad tawiḍ deg tagi. Tina tewwi ddnub deg-k, peut-être ahat wissen d acu i tt-yuɣen tura, wissen d acu i. Nniɣ-as mi keččini, sois sûr et certain belli ad tawiḍ ddnub. Nniɣ-as soit txellṣeḍ deg tmeṭṭut-agi-inek tis snat, soit txellṣeḍ deg warraw-ik. Nniɣ-as tura ma d agella turweḍ-d arraw-agi i ddunit, akken ad ɛicen bien, ad afen lḥal lɛali, nniɣ-as c'est pas de cette façon. Nniɣ-as parce que même yemma-tsen ur d-thedder ara. Nniɣ-as parce que tameṭṭut toujours tekkat amek ara tprotéger arraw-is. Nniɣ-as keččini ur cukkteɣ ara belli tesprotégiḍ arraw-ik neɣ tesprotégiḍ quelqu'un, nniɣ-as tu protèges juste ta petite personne. Keččini kan, kečči kan. Nniɣ-as nekk wigi qqaren-as de l'égoïsme. Nniɣ-as même tameṭṭut neɣ argaz ara yettwaxedɛen, nniɣ-as après, c'est chacun sa mentalité. Izmer ad isemmeḥ, ur izmir ad isemmeḥ. Llan lɛibad ttsemmaḥen, llan lɛibad ur ttsemmaḥen ara. Donc, argaz-agi-nni yenna-k, écoute, c'est comme ça que ça me va, mačči d kečč ara yi-d-yinin comment ça va se passer, et cetera. De toute façon, kul yiwen kan i ccɣel d lkupli-ines, akk et tout. Après, nniɣ-as oui, nniɣ-as tesɛiḍ lḥeqq, nniɣ-as semmeḥ-iyi d'ailleurs, nekk i k-d-iheddren akk ɣef annect-agi-nni. Nniɣ-as, mais sois sûr et certain belli dderya-agi-inek, nniɣ-as ad d-yaweḍ un certain moment anida les plus grands psychologues du monde ur zmiren ara ad d-qeɛden leɛqel i warraw-ik. Ini-k, mi nekk, ini-k, je vais me documenter sur internet, ini-k, je vais voir comment ça se passe. Nniɣ-as, documente déjà toi, iman-ik déjà teẓreḍ amek i tettwaxedmeḍ. Nniɣ-as umbeɛd, documente-toi f warraw-ik ad teẓreḍ amek ara ten-id-tesseḥluḍ. Nniɣ-as la meilleure façon i tesseḥluḍ arraw-ik, ssker-iten-id deg lehna akked lferḥ. C'est pas parce que tameṭṭut tamenzut texdeɛ-ik ara k-texdeɛ tis snat. I tura mi tt-tḥerrmeḍ akka tura di kullec, ya, d acu i tenwiḍ? D izi-nni i tɛeṣreḍ akka? D acu ara k-d-tefk ɛni tmeṭṭut-agi-nni? Même ad truḥem, acu wen-d-nniɣ, les trois critères imenza i wen-d-nniɣ. Nniɣ-awen-d ilaq ad tili l'entente gar-asen. Wagi, y a pas d'entente. Puisqu'il s'impose. La deuxième d dderya. Atnad sɛan dderya. Mais est-ce que dderya-nni, ils sont bien? Ils ne sont pas bien. Ça veut dire deuxième échec. La troisième, tella la sexualité. Bien sûr, tella la sexualité, puisque iɣleb-itt. Mais est-ce que tameṭṭut-nni tettxemmim ar ɣur-s imi ara txeddem l'acte-nni neɣ tettxemmim anda nniḍen? C'est ça. Donc les trois critères ne sont pas réunis. Mais tout simplement, il y a une force, il y a une violence, une forme de violence i yellan, i d-yettwaxedmen daxel lkubel-nni, tameṭṭut-nni teḥṣel. Am akken ad ikcem ar yiwen n wexxam, ur yesɛi tawwurt, ur yesɛi ṭṭaq. Ruḥ tura ad tessenseṛ keččini. Am win iɣlin ar lbir, ruḥ tura kečč ad d-taliḍ. Ɛic tettɛiceḍ, mi daxel lbir i telliḍ. Donc, ur tezmireḍ ara ad d-taliḍ. Donc, nniɣ-as, nekkini, je suis ton ami, je suis obligé ad ak-d-iniɣ d acu i ẓriɣ, d acu ara k-d-iteddun, et plus tard, tebɣiḍ ad t-txedmeḍ, xdem-it. Ur tebɣiḍ ara ad t-txedmeḍ, d keččini i yeẓran, d axxam-ik, d arraw-ik, d tameṭṭut-ik, d keččini i yeẓran. Tu fais ce que tu veux. Eh ben, yedda lḥal anida tameṭṭut-nni-ines, parce que arraw-is, parce que wen-d-iniɣ amek i s-teḍra. Arraw-is mi ttruḥun ar lkuliǧ, ḥercen deg leqraya. Ḥercen. Mi ttwalin la situation-nni deg uxxam, d acu i yeḍran? Serrḥen-as. Serrḥen-as i ddunit, serrḥen-as. Donc, deg lkuliǧ, ttkunvukin-d imawlan-is, ttkunvukin-d. Comme netta d axeddam. Donc, il y a quelqu'un iruḥen ad iqabel ccwayx-nni. Donc, à chaque fois, yettmanki i lxedma, parce que ma yella d tameṭṭut-nni ara iruḥen ad s-inin acuɣer arraw-im akkagini, ad s-tini parce que baba-tsen yuɛer, baba-tsen akka, baba akka. Donc, xaṭi, acu i ixeddem? Ad d-iḥbes lxedma, ad d-yawi la journée, bac ad iruḥ ad iddu d warraw-is, bac ad iẓer d acu i yellan, et cetera. Donc, il y a des psychologues daxel lkuliǧ. D acu d la différence gar tamurt d Fransa, deg dderya? Tamurt, aqcic amecṭuḥ yewwi-tt-id, ad s-tefkeḍ aserfiq, ad d-terfeḍ taɣeggaḍt, taklakiḍt, ad tewteḍ. Ça marche, tayi, c'est bon. Mi deg nekkni deg Fransa, ur nezmir ad newwet dderya-nneɣ, ur nezmir ad nɛeggeḍ fell-asen, ur nezmir ara rien du tout. Ur nezmir ara absolument rien. Axaṭer ad yaweḍ ar lkuliǧ, menɛen-d Rebbi. Ccwayx-agi, D acu i k-ixdem baba-k? Ikkat-ik baba-k? Tekkat-ik yemma-k? Yettɛeggiḍ-d fell-ak? Ah, iɛeggeḍ fell-ak. D'accord, ok. Allez, l'assistante sociale, la DAS, et cetera. Ur ttakiḍ ara ḥaca ma kecmen-ak-d axxam, ad k-inin ɛni tekkateḍ arraw-ik, violence contre les enfants, akkit, et cetera. Ẓriɣ ad wen-d-iniɣ, nekcem deg yiwen n le piège dagi, de la société-agi n Fransa, c'est incroyable. C'est pour ça tura, anida tella une grande contradiction dagi deg l'État français par rapport à l'éducation et par rapport à l'immigration. Et donc, ad k-inin, tu n'as pas le droit ad tewteḍ mmi-k, mais ma yeffeɣ-d mmi-k c'est un délinquant parce que tefkiḍ-as la liberté totale. D'ailleurs, wallah, wallah, ad wen-d-iniɣ, ar tella yiwet tmeṭṭut, ar tt-ittmenasi d mmi-s. Ini-as, je fais ce que je veux, a lukan ad d-hedreɣ, ad ɣreɣ i 17. Ruḥ tura, ruḥ d acu ara txedmeḍ? Ruḥ sefhem-as i le juge belli wagi diri-t. Ibba yella yiwen uqcic, tagi c'est une histoire vraie. Yiwen, amek i s-qqaren, d tameṭṭut tebra tɛawed zzwaǧ, d acu ur tezwiǧ ara, tettɛic d yiwen, mmi-s leḥlal, c'est un sans-papier. Tesɛa yiwen mmi-s-nni, baba-s-nni, imi msebran, parce que yedda d yiwet nniḍen, iqqar-as i mmi-s, yemma-k i diri, c'est pour ça i ruḥeɣ, d yemma-k i diri, d'ailleurs, ha-tt-an tettɛic d yiwen sans-papier, akked, et cetera. Ibba aqcic-nni yuɣal yettmenasi-tt deg uxxam. As-iqqar, je fais ce que je veux, neɣ mačči ad ɣreɣ i la police, sans-papier-agi ad t-awin. Ibba yewweḍ-d lweqt anida yeɣra-d i la police. Ruḥen-d wwin sans-papier-nni, argaz-nni i yettɛawan akken yemma-s, i tt-yettɛawan ama di leqcuc, di leqdic, ama di lekra n uxxam, ama di kullec. Mais aqcic-nni, est-ce qu'il était conscient? Non, mais aniwa d baba-s i s-yennan, ya tani, xdem akka, xdem akka, xdem akka. Parce que argaz-nni yebɣa belli ad yili lḥayat s tmeṭṭut-nni, belli mi nekk mi mbriɣ, ça veut dire yiwen ur kem-yettaɣ. Tu vois? Donc je ne suis pas seulement contre les femmes, je suis pas contre les hommes. Heddreɣ-d ayen yellan, c'est la réalité. Et donc asmi wwḍen ɣer le juge, eh ben kksen-as aqcic-nni i tmeṭṭut-nni. Qrib i s-kksen même arraw-nni-ines imecṭaḥ i tmeṭṭut-nni. Annect-agi merra f lekdeb n uqcic-nni. Umbeɛd aqcic-nni, placé dans une famille d'accueil. Anida, par exemple, deg yiwet la famille, nutni ttxelliṣ-iten lḥukuma bac ad gardin aqcic-nni, bac ad yimɣur gar wiyaḍ. Eh ben, uɣalen la famille-nni kerhen lḥayat-nsen, ketben-as i le juge, nnan-as, on veut pas de cet enfant. À partir de là, le juge-nni i d-ifaq belli, zeɛma, aqcic-nni, il a été manipulé, et cetera. Ce qui veut dire, argaz n tmeṭṭut-nni, enfin, argaz-nni, voilà, iruḥ-as, puisque sans-papier meskin ar tmurt, kksen-as dderya-is, xelqen-as-d aṭas les problèmes, et le juge, yeɛni, ttxemmimen des fois, des fois ttxemmimen ara, aẓar kan un enfant battu, c'est un enfant battu. Aẓar, c'est une femme battue, femme battue. Aẓar, argaz battu, ça veut dire il est battu. Ur ttxemmimen ara des fois. C'est très difficile. Donc, nniɣ-as, oui. Iɛas, donc, keččini, arraw-ik i k-d-ɣren lkulǧ, keččini d acu i yeḍran, d acu i kečč ara txedmeḍ, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ, tixer nekk ara ten-yawi. Non, xaṭi, arraw-iw, ils sont bien. Ah bon? Non, c'est juste une période, c'est juste une période. Ad d-yaf tisebbiwin, ad d-yaf akka, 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 umbeɛd ça passe. Mais ça passe pas. Ça passe pas. Axaṭer ma d agella, tu as réussi, en quelque sorte, à arnaquer une prof d'école, neɣ une psychologue à l'école, neɣ quelque chose comme ça. Mmi-k-nni, neɣ yelli-k-nni, ur tezmireḍ ara ad ten-tarnakiḍ. Akken i meẓẓiyiten akken, lulen-d akken ara uɣalen. Eh ben, ass-agi ad awen-d-iniɣ, wagi, atan en contact illa yid-s tout le temps, ma ad iruḥ ar Paris, truḥ-d ar ɣur-i, y a aucun problème. Donc, iqqar-iyi-d ṭariqa-nni, d lukan ḥsaɣ d isem i d-teqqareḍ. Nekk ẓriɣ din arraw-iw, ini-k, wala yiwen ma iḥseb-iyi tura. Ini-k ruḥen akk ddan d yemma-tsen, ini-k yiwen ma yettlaɛi-iyi, ini-k voilà, ini-k là, je pensais ad ruḥeɣ ad d-awiɣ deg tmurt, nniɣ-as, tu fais ce que tu veux, nniɣ-as, nekki ur d-ggareɣ ara iman-iw nekki. Yenna-d voilà. Après, yenna-d, d acu i ndemmeɣ, ndemmeɣ mliḥ, mliḥ akya. Ini-k asmi s-xedmeɣ la pression i tmeṭṭut-nni-inu, i tis snat-nni, ini-k jamais ɛelmeɣ belli d lɛali-tt. Ini-k ẓriɣ d-iniɣ, ini-k atan briɣ-as, ini-k ṣafi 5 snin i nebra. Ini-k tegguma ad tɛawed zzwaǧ f lǧal n warraw-is. Nniɣ-as, nniɣ-as, non, mačči f lǧal n warraw-is i teffeɣ. Nniɣ-as, keččini, parce que c'est à cause de toi. Keččini i s-ikerhen lḥayat-is i tmeṭṭut-ik. Et donc, teqqar-as tura irgazen merra. Et c'est vrai. Argaz, ma texdeɛ-it tmeṭṭut, lxalat akk diri-tent. Tameṭṭut, ma yexdeɛ-itt wergaz, irgazen akk diri-ten. Donc, tameṭṭut, ma yexdeɛ-itt wergaz, irgazen merra ad xellṣen. Ini-as ixelleṣ akk winna. Argaz, ma yexdeɛ-itt tmeṭṭut, tameṭṭut-nni nniḍen merra ad xellṣent merra. Am akken ad k-id-iwet yiwen uɛrab, as-tiniḍ aɛraben akk diri-ten. K-id-iwet yiwen ucinwa, icinwayen akk diri-ten. K-id-iwet urumi, irumiyen akk diri-ten. On a tendance ad nger merra medden dans le même sac. Hata acuɣer ur nettaf ara le bonheur dans un foyer. Nniɣ-awen-d, ad wen-d-fkeɣ daɣen un autre cas, wagi yenna-yi-t-id yiwen, i leɛnaya-k ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ, nniɣ-as y a pas de problème. Au fait, d yiwet tmeṭṭut, deg asmi d-tekker, twalam, d-uɣaleɣ ɣer da, imawlan amek i d-sskarayen dderya-nsen. Deg tura baba-s yuɛer, yuɛer mliḥ. Yessker-itt-id cwiya deg la violence, yekkat-iten, akk, et cetera. Asmi meqqret, tuɣ yiwen n wergaz, il est vraiment magnifique. Magnifique. Ah, teqqar-as jamais. Irgazen akk kif kif-iten. baba akkenni, uqerru-is i s-teqqar, baba akkenni, ayetma akkenni daɣen ils sont violents, wa deg lkulij daɣen, win il a été violent, et cetera. Tenna-yas argaz-agi-nni i yellan zeɛma tranquille, tenna-yas, ah, wa xaṭi, tenna-yas, c'est un problème. Xaṭi, yettfari-yi quelque chose, yettfari-yi quelque chose. Donc, tettprovoki-yi-t, tettprovoki-yi-t ad tẓer amek ma tṣeḥ d lɛali-t neɣ diri-t. Akken tebɣa ad tprovoki, ad s-yini leɛnaya-m, ne me prends pas la tête, yaxem akka ad iruḥ ad yeffeɣ meskin, ad iruḥ ad yeffeɣ ɣer berra. Donc, ad iruḥ ad yebbuḥru ciṭuḥ, ad yuɣal et tout ça. Donc, yiwet tikkelt, le troisième critère i d-nenna deg le couple, nenna-d la communication, dderya et la sexualité. D acu i s-txeddem? Teqqar-as, llant lxalat, as-tiniḍ, voilà, bɣiɣ-d, ad k-tini, bon, ass-agi sɛiɣ les règles, ass-agi helkeɣ, ass-agi ur zmireɣ ara. C'est une excuse qui passe. Mais tagini, c'est pas une excuse qui passe. Tagini as-tini, non, ur bɣiɣ ara, ur bɣiɣ ara. I ma as-teqqareḍ i urgaz-im ur bɣiɣ ara, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire, ccɣel am akken teqqareḍ-as, ruḥ ad truḥeḍ anda nniḍen. Mais argaz-nni meskin, toujours, toujours tranquille, toujours tranquille. Yiwet tikkelt kan yenna-yas, ini-as, écoute, ini-as, ur ẓriɣ ara anda i yetteddu le couple-agi-nneɣ. Ini-as, d acu i tebɣiḍ tura? Tenna-yas, écoute, tenna-yas, nekki j'ai aucune envie ar ɣur-k. Tenna-yas, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad teẓreḍ rebɛa nniḍen, ruḥ. Tenna-yas, il y a une condition. Ḥader ad yi-tt-id-tawiḍ axxam, ḥader ad ɛelmeɣ belli ataya tettedduḍ d yiwet nniḍen. Tenna-yas, le reste, tu fais ce que tu veux. Ini-as, kemm ay d-yinin akka? Tenna-yas, nekk i k-t-id-yennan. Je te le dis. Tenna-yas, nekki, je n'ai aucune envie. Tenna-yas, sois sûr et certain belli jamais ad ruḥeɣ anda nniḍen. Tenna-yas, mais keččini, va faire ta vie. Ur yi-ttraǧu ara nekkini, parce que nekki, deg wasmi d-nesɛa dderya-agi, truḥ-iyi l'envie-nni. Ini-as, d'accord. Ixemmem akka, iruḥ yessen yiwet meskin sur Facebook. Tčačiyen. Ta, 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 ta. Amek i txeddem? Ad truḥ ad teṭṭef aportable-is ad teṭṭalay. D acu-tt tagi? D acu-tt tagi? Ya, ini-as-d kemm i d-yennan ruḥ, ini-as ɛad tagi ur tt-ssineɣ ara, mačči dagi tella, attan anda nniḍen i tella. Aql-i ṭṭfeɣ l'avion bac ad ruḥeɣ ad tt-id-ẓreɣ. Ini-as d kemm i d-yennan, ini-as c'est pas parce que nniɣ-ak-d ad truḥeḍ. Ce qui veut dire, ufat ur s-d-ttak ara ayen yebɣa, ur yezmir ad iruḥ i nniḍen, ad d-yawi ayen yebɣa. D lbir-nni, yekcem ar daxel lbir, voilà. Et donc, d acu ara wen-d-iniɣ kan juste deg wannect-agi merra, la communication d lɛali-tt, rrezana d lɛali-tt, nekk violenter les enfants, c'est des adultes violents, des sociétés violentes. Mais bien sûr, amek i d-tteffɣen les hommes violents, amek i d-tteffɣen les personnes violentes, ur neqqar ara kan les hommes, les femmes aussi violentes. Il y a aussi des femmes, a Tamila. Tfehmeḍ-iyi? Il y a des femmes battues, il y a des femmes violentes. C'est pour ça que dès le début, la violence d'une femme est pire que la violence d'un homme. Un homme, allez, on va dire, on va les comparer, c'est kif kif. Sauf que, nniɣ-awen-d, tameṭṭut, deg la société actuelle, elle s'exprime. Tezmer ad s-tini argaz yewwet-iyi. Akken yezmer argaz, jamais s-yini tameṭṭut-iw tewwet-iyi. Tfehmem-iyi-d? Azekka, ma yella msefraqen wergaz d tmeṭṭut, tameṭṭut-nni tezmer ad d-tger lbaṭel, ad s-tini, argaz-iw yetttuci arraw-iw. Sexuellement, yetttuci-iten. D'ailleurs, teḍra. Teḍra, mačči d tikkelt, mačči d mertayen. Acḥal n yergazen i iruḥen msakit ar lḥebs? Ssneɣ lɛibad anida lḥayat-nsen tgaci, juste le fait qu'un juge neɣ lɛebd s-yini tettuciḍ mmi-k. Amek ara yekcem? Ur zmireɣ ara nekkini ad d-yini yiwen tettuciḍ mmi-k, alors tettuciḍ, amek nekki? Je ne peux même pas imaginer. Alors vous imaginez le juge s-yini ad tkecmeḍ ar lḥebs parce que tettuciḍ mmi-k, alors que tettuci ara. Qqareɣ-awen, la violence d'une femme, parfois, parfois, c'est pas tout le temps. Tura wen-d-fkiɣ l'exemple de l'homme violent, ma tebɣam la prochaine fois wen-d-xedmeɣ la violence conjugale, d'ailleurs xedmeɣ-d yakan une vidéo sur ça, mais ma tebɣam ad wen-d-ɛawdeɣ, ad wen-d-ɛawdeɣ, il y a aucun problème. Mais la violence est une violence. Mais tameṭṭut tezmer ad d-tger lbaṭel, argaz daɣen yezmer ad d-iger lbaṭel. Mais dans le contexte am wagini, anida tameṭṭut ad s-tini argaz-iw, il touche mes enfants sexuellement, argaz ur yezmir ara ad s-yini tameṭṭut-iw, elle touche mes enfants sexuellement. Jamais teḍra tagini, alors que de l'autre côté teḍra. De l'autre côté, llan lɛibad i iruḥen ar lḥebs. Voilà. Donc, en gros, je pense que hedreɣ-awen-d f l'histoire-agi, parce que j'insiste beaucoup, parce que ameddakel-agi-inu mi d-iruḥ ihder-iyi-d, yenna-d leɛnaya-k a Ṭariq, ma tzemreḍ ad tt-id-teḥkuḍ, ini-ak l'erreur i xedmeɣ nekkini, akken ur tt-xeddmen ara wiyaḍ. Et donc, aujourd'hui, il a reconnu, sauf que c'est trop tard. Yebra-yas i tmeṭṭut-is, arraw-is ffɣen-d, yerna aɛrif mliḥ, mliḥ, wa c'est des violents, wa amek ad d-iffeɣ. Donc, ini-ak ass-agi, ini-ak j'aurais dû t'écouter, ini-ak imir-nni, ini-ak nwiɣ xedmeɣ ayen ilhan. Ini-ak nwiɣ je me protège. Et finalement, c'est que ini-ak je me suis pas protégé. Ini-ak j'ai détruit ma famille, j'ai détruit mes enfants et j'ai détruit ma vie. Ini-ak voilà. Ini-ak alors que tameṭṭut-nni yezdeɣ, yettɛac akken, ini-ak d ḥeqq Rebbi, il est magnifique. Ini-ak ass-agi ad ruḥeɣ ad d-awiɣ arraw-iw, ad k-tini ruḥ awi-ten, ad s-iniɣ ass-agi ur zmireɣ, ad k-tini c'est pas grave. Ini-ak, Voilà, iqerḥ-iyi lḥal. Iqerḥ-iyi lḥal parce que j'ai pas su le convaincre. Je ne sais pas amek i truḥ deg lweqt-nni, ça fait longtemps tura, amek ur qennɛeɣ ara akken ad yerfed tameṭṭut-is. Ad wen-d-iniɣ, je pense la vidéo-agi waqila tɛeṭṭel mliḥ mliḥ, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Ma tebɣam un autre sujet daɣen de société, tebɣam ad nehḍer, ad nehḍer. J'aurais bien voulu daɣen ad nehḍer cwiya ɣef la sexualité dans le couple ou dans la société en général. Je sais que c'est un sujet tabou, mais c'est un sujet i k-détermine en quelque sorte des sociétés, des familles, et cetera. Yella yiwen n sujet i yellan yuɛer mliḥ, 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 justement, c'est dans la sexualité. Anida lxalat ssufriyent, ur ẓrint ara s asent-id-tekka tyita, ur ẓrint ara, ur d-hedder ara ɣef ssḥur, ssḥur-nni c'est autre chose. Voilà. Juste, c'est une forme de mariage, anida lɛebd ad izweǧ parce que il a une idée, une fois yezweǧ, au bout d'un an, ad s-ibru, tina ur teɛlim ara même pas acu i s-ibra. Ad s-d-xelqen les problèmes deg uxxam, ur teẓri ara akk meskin d acu i s-ibra. En fin de compte, c'est juste bac ad ffren yiwet lḥaǧa deg uxxam-nni. J'espère kra fehmen-iyi-d, wid ur d-nefhim ara, ad nẓer melmi ad tt-id-neḥku tagi, ad wen-d-iniɣ la vérité, on n'est pas prêt. On est en 2021, ad nraǧu ahat 2031, neɣ quelque chose comme ça, bac ad tt-id-neḥku. Parce que c'est un sujet anda wen-d-nniɣ belli lxalat, elles souffrent beaucoup, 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 parce que ẓrint ara acuɣer i ttwabrant. Parce que ẓrant si tfamilt, ẓrant belli ur xdiment kra, mi ufant-d iman-nsent nsebrat. Yerna deg la société-nneɣ, tameṭṭut ma tebra déjà, c'est très difficile bac ad iruḥ ad tt-yaɣ yiwen nniḍen. Yerna akken tebɣu tini-d, akken tebɣu tini-d, ad s-tini ur xdimeɣ kra, et cetera. Wiyaḍ d acu ara s-inin? Ad s-inin, ah, wa xaṭi. Imi mi yebra, c'est pas pour rien. Effectivement. Ruḥ tura amek ara tjustifiyeḍ belli yebra-yi wergaz pour rien. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ça m'a fait vraiment, vraiment plaisir, le sujet-agi, parce que d lɛali-t. Ncallah ad wen-d-nawi daɣen la prochaine fois d'autres sujets encore plus importants. Tanemmirt, il y a des psychologues qui peuvent, non, c'est un tabou, il faut en parler en société, malade de ça. Non, le psychologue, parce que nekkni s Leqbayel, mazal, on n'est pas prêt encore pour voir des psychologues, c'est la première des choses. La deuxième des choses, c'est que ur zmireɣ ad fkeɣ iṣurdiyen-iw, deg tmurt-agi qqaren, ur zmireɣ ad fkeɣ iṣurdiyen-iw bac ad s-d-hedreɣ i psychologue, psychologue ay d-ihedder, tagi d tis snat. Et la troisième des choses, c'est que c'est difficile lɛebd ad yesteɛref belli yeɣleḍ. D wagi i yuɛren. Lɛibad ur steɛrifen ara akken belli ɣelṭen. C'est très, très difficile amek ara s-tesfehmeḍ i yiwen belli yeɣleḍ. Tfehmem-iyi? C'est difficile. Donc, avoir un psychologue, ne pas avoir un psychologue, c'est une question de mentalité. Tagi wi qqaren maɛza wala uṭaret. D taɣaṭ lukan ad tafeg. Voilà. Il faut parler, il n'y a pas de tabou, notre société. Non, xaṭer le sujet-agi, Tamila, d-ɣra, si tu veux le faire kemmini, vas-y, fais-le. Mais nekkini, wallah, ma bɣiɣ ad kecmeɣ deg wagi, parce que c'est un sujet qui est vraiment très, très, très difficile. Parce qu'au fait, tella l'honneur d'une famille. Tella l'honneur d'une famille. Parce que argaz-nni ara iruḥen akken ad yaɣ tameṭṭut-nni, parce que, soi-disant, il a un but, mais il ne pense pas, asmi ara s-yebru, il ne pense pas i tmeṭṭut-nni amek ara s-teḍru i plus tard. Et donc, d wagini i d le vrai problème deg la société-nneɣ. Parce que on n'accepte pas le genre de personne-nni. Le genre de personne-nni ɣur-neɣ d lɛib. Et donc, bac ur sen-ttfiqen ara medden, il faut parler, neɛya di tsusmi. Ncallah, peut-être la prochaine fois, ncallah, peut-être ad awen-t-id-iniɣ. Mais c'est, pareil, daɣen, je vais remettre en cause le mariage deg tmurt. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est un sujet très délicat. Voilà, exactement, Abdenour. Donc, je vais remettre en question le mariage deg tmurt. Après, ad uɣalen lɛibad merra ttcakkaten. Après, daɣen, ma nniɣ-t-id wagi, ma ḥkiɣ-t-id wagi, ad nuɣal daɣen ar tinna anida ma d agella yebra-yas wergaz i tmeṭṭut-is parce que texdem lḥaǧa, nettat tezmer ad tessexdem ayen i d-nniɣ akkenni pour son profit, bac ad tessemsex argaz-nni, u as-tini ha-t-a acuɣer i yebra. C'est pour ça ur bɣiɣ ara ad t-id-iniɣ, wama mačči d taɛert i yuɛren, d la façon amek ara sxedmen lɛibad ayen i d-qqareɣ nekki. Qqareɣ-t-id s nniya, mi nutni, Zemren ad transformin, voilà. Am tagi wen-d-nniɣ akkagini, anida tameṭṭut tebɣa ad tebru dagini, par exemple, di Fransa, neɣ di l'Europe, ad s-tini argaz-iw yetttuci arraw-iw, sexuellement. Les juges ur ttsemmaḥen ara deg wannect-agi akk. C'est honneur qui a ruiné plusieurs familles. Exactement, a Nasira, c'est l'honneur. Voilà. Donc, d acu i wen-d-nniɣ, tameṭṭut ad d-gren lbaṭel f argaz-is, ad s-tini, elle a touché mon mari sexuellement, si tu, sxedment-tt merra lxalat, la plupart, merra, heureusement, mačči merra, llant yessi-s n leḥlal, llant lxalat leḥlal, et cetera. Mais la plupart lxalat i yebɣan ad brunt merra, sans aucun problème, sans aucune cause, d acu i xeddmen? Xeddmen tout simplement, argaz-iw yetttuci arraw-iw sexuellement. La police ad ruḥen ad t-refden, le juge ur yettxemmim ara, même pas, gar-t lḥebs, et cetera. Ha-tt-a. Il faut mettre tous les sujets sur la table. A Ḥuriya, wallah, j'aimerais bien, mais wagi, wallah, c'est délicat. Wallah, wallah, a Ḥuriya, atan ḥess-iyi-d. Atan la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ live-agi, ad wen-d-hedreɣ ɣef le cas-agi. Ad twalim belli, à chaque fois qu'il y a eu un divorce, même par faute tmeṭṭut-nni, ad d-tessufeɣ tagi comme excuse. Ibra-yi parce que akka i yettwaxdem. Parce que akka i yettwaxdem. Tfehmeḍ-iyi-d, a Ḥuriya? Je pense parce que nekki, des fois, ma nniɣ-d, asmi wen-d-heddreɣ ɣef la politique. Hedreɣ-d ɣef la politique, anida llan lɛibad, nnan-d, wallah, tessukiḍ-aɣ-d, llan kra qqaren-aɣ, tu es contre tamaziɣt, tu es contre Leqbayel. Donc, llan widak i tt-iṭṭfen akken i tt-id-fehmeɣ akkenni, llan widak i yutilizin ayen i d-nniɣ akkenni, contre-iw nekkini. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, nekki nniɣ-d lḥaǧa bac ad d-sfiqeɣ medden. Donc, win i d-ifaqen, Allahumma barik, win ay d-yerren nekkini kerheɣ tamaziɣt, neɣ kerheɣ la politique, neɣ kerheɣ Leqbayel, ce qui veut dire, au fait, yebɣa juste bac ad yesḍer. Donc, j'ai pas envie de raconter une histoire, neɣ de créer un problème, ad d-ixedmen un autre problème par la suite deg la société-nneɣ. Tfehmem-iyi-d? Donc, ad wen-d-iniɣ ihi, ad ken-ǧǧeɣ, parce que sɛiɣ rendez-vous normalement à ssaɛtin, waṣaten ssaɛtin 21, ilaq ad ɣiwleɣ rapide. Tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen merra. Ncallah, ayen i wen-d-nniɣ akkagini ad ikcem deg wulawen-nwen, ad ikcem deg uqerray-nwen, parce que ma ikcem yiwen deg uqerray-is, ur ikcim ara deg wul-is, il va pas le pratiquer. Donc, ad ikcem deg wul, après ad ikcem ar uqerruy, uqerruy ad imeyyez, ul ad ixdem akken ad yili lḥala bien, bien. Tanemmirt-nwen merra, c'est vrai, c'est dur, il faut mettre le, et cetera. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen merra, à la prochaine, ncallah.